Ciao my dear aspiring professional profitable trader. I'm Almighty. Today is Thursday, January 3rd, 2019. Happy New Year and I'm here to show you the amazing profitable trade that I took in this session. So let me start. This is the session of yesterday, Pitusa. As you can see, yesterday was an up day and market closed here with a POC around the settlement. So value was higher, uh, overlapping to higher compared with the previous day but market failed to to take out the uh, last week high and the last friday high this is uh, series of uh, line here the important levels from yesterday are this uh, red line here the bar area high and the blue line here the bar area low overnight session as you can see the as the session was lower then london session went higher and just before the opening market created a several new highs overnight highs and we opened just yesterday range around this level this tiny black line that is the midpoint of yesterday to the session and the trade that i took my friend is short why because as you can see i placed for selling pe pen for selling pending orders because when i saw this big uh, selling balance here just above overnight high And just on the exact level of this black line that is the midpoint of yesterday's p session here, as you can see, I knew that market was going lower because this was an upside breakout failure of overnight uh, high, okay? So, uh, I entered, as you can see, short market execution. My stop loss was just above everything. And uh, I entered with four uh, contracts. My three targets are here, okay? and uh, this blue line is the value area low of yesterday the last contract is a couple ticks above of uh, this is an unfinished auction of uh, the overnight session an important magnet for price and as i enter you can see sequential decline big uh, sell orders here and here and market this is the, the p2 session one minute chart as you can see as i enter the market uh, immediately went to take my first three contract and uh, then at this point market took my first three count at this point i moved my stop loss from here just uh, at a uh, break even uh, plus one that was just one tick above the opening of today in the 30 minutes candlestick chart and market unfortunately because i did put as you can see i put uh, I, another target here just on, the, on, on this one tick above this uh, blue line this value area uh low of yesterday but unfortunately market is stopping me out in trading stop profit because bounced back. But doesn't matter because what matters is uh, is that I collected with the first profitable trade of today 425 dollars And if you really want to trade like I do, or even better in future stock option market where well, my friend Write your story now, send your story below this video. My friend, if you really want to change for the better your trading career and your life in this amazing 2019 as that is just started, please write your story now, send your story below this video. My friend, I wish you a big juicy, fatty profits, every single session very, very soon. Ciao from Almighty, and see you at the next profitable trade.